Malawi Today. Apa pali nkhani yophunzitsa komanso imene mwina ena akaimva yatsegulako mutu pang'ono. Imeneyi wabwera nayo ndi King Troy. Uyu ndi TikToker kapena kuti content creator amene amachita zinthu zake pa tsamba la TikTok. Ulemu wanu bwana Troy, koma ife taona pa page panu anthu akuyamikirani malingana ndi zimene mwayankhula mu video iyi. Ena makutumizirani ndalama. Ife sitingakwanise kukupasani ndalama, koma kungothandiza kuti uthenga wanu umene mwayankhula ufike patali. Nde tatiye tikhale limodzi kuti timve kuti akulu amenewa abwera ndi nkhani yotani. Kenako tikambirane kumapeto. Zimene wankhula papazi muzimvesese bwino. Sindikunyuza chipembedzo china chilichonse, koma ndiyankhula zinthu zimene through experience. Kuna chilungamo, chipembedzo zikuluzikulu ndi ziwiri. Chipembedzo cha Chisilamu ndi chipembedzo cha Chikhristu. Ziko zipembedzo zina, kwa zipembedzo ziwiri zimene zikuluzikulu. Anthu a chipembedzo cha Chisilamu ndi anthu opembedza Chikhristu, anthu a chipembedzo cha Chikhristu ndi anthu awiri osiyana kwambiri. Kusiyana kwake ndi kokuti Mkhristu, anthu amene amapembedza a chipembedzo cha Chikhristu, kuwapeza kuti akwakulu pali vuto pena pake tifuna muthandizire. Kana unaka kuvutika tenti pangezo kuti muthandize, kapena wewe wavutika ndi kuwapempha kuthandize. Ngadala uzimu kwambiri akuimbisa kuti ukapemphere kusala kudya ndi Mulungu akuyende pepa chondi kwambiri Mulungu akuthandize, Mulungu akuyende tikupemphera leto ambuye ipe sole chisoni cha ndi nacho chisoke chime chocho. Olivia zibusa amene akuza ukuwapita kuti kunyumba uli yose choenda kuna ninja umva upite kwanu ukasite kudya masiku atatu. Iwa se sukudya ndikale ndakuza ukasite kudya masiku atatu. Kwa kutekera kwa alinako te malaya Mulungu kapali mbusa amene at least ibe ama despite ndolemera koma nizimu sothandiza nini bushiri. The last akuza wango pempha basi kuma kula nthandize munthu kuti achiza nacho ampase munthu chinthu. Kakasi wake soma sewira. Now tipite kwa Islam. Kuna machungamu na ulunga through experience. Muslim na azatu wa Islam, they know how to give, they know how to bless others, and that's the fact. Kwa anthu amene amakama panga chizo machayize nchanchani atokhala mboni yanga kuti anthu ambiri amene amazipereka kuti mthandize wakuti kama mthandize wakuti kama ndi uthandize ndi ambiri la Islam, they are Muslims. Ineyo zimanichitikira ineyo ndikabweresa issue apapa patito wakulu pa issue pa wina akafa uthandizika wakuti 3/4 amene kapogawa kuthandiza munthu uyo ndi Muslim. Unachungamo utapo Akristu ajombe cha Kristo ambiri amukuti sole tuona sole kwa Muslim even kumato kwa wote kwa mwana uchagoka tamwalira amani perekeza usagula makabichi chanja kulipita kupita mwezi kumaliro kugula mafuta opikira ni Muslim ukauka olopota chibecha Kristo lomozi. Even atomea matumiza chithandizo kuti thandize mwanayi Muslim ambisa ali kujoni ndipo Asilamu ambiri ali kujoni Mulungu akudalisani kwambiri. You are doing a great job. Ambili ya Islamu, frikula za Islamu, Muslim amathandiza nikabandisho avote wafunge chaka amuzikula makuti amene amathandiza kwambiri Muslim. Kristu watapeza kuna mozi wa Chikristu mozi kapena lopandiratu wewe upeza kuna 5 wose Muslim ukauka kanga chepe Muslim ukauka. Let's salute you mbezo cha Muslim bali mene you can zofoka za watu no kama ndio kama bali mene these guys nifoka za tu madalisika kwambiri kutufuza maiko swambiri ole mena na Islam maiko ambio Islam ndio maiko ole mena kwambiri na Muslim countries ndani maojeni maiko ole mena kwambiri. Akristo basi ambaye kudaliseni basi sole wakumandifuto timpempela mene yoyo ambuye chone nthandizeni ambuye chone mgweli nkono bas off they go. Koma kuti anacho ampange amdalise munthu, they should bless somebody with chimene nacho kani ndrama kandi katundu kani zovala kani chani ama Christians kuuma Akristu terego puzo ba Muslim tipo tilole Muslim atipuzise how to give, how to bless others and muone Mulungu mazudalisa. Pesa Kristo ambia hapa kandi umphawi mundu upembele kwa mapiri kuli kutiko saka kuja kwa umphawi kutumolo sema sewera kuzikundikira
I respect my Muslim for that. Fali ni Muslim. Ndipo ineyo I can tell you kuti zonse even zambiri akatuketana nazo nabila maloni yako. Anthu wonse ni Muslim, amene pelekeza au pa contribute wa Muslim ukaoka anthu achislamu kwa ine. No Kristo lo muzoro. Ndipo anzanga achislamu nonse mpilize kugwira ntchito imene musasiye AI. Ndio mulenga zikudalisa ndi kwambiri. Allah zikudalisa ndi kwambiri. Nonse achislamu. Amba nikapo gawo nikapo isa issue you always contribute. Pakija chako always contribute. Sumanga naso sumawelengeraso ya just do that basi matrabo. Pale haji Kristo mufuze mafuso chane mure kukanikaso. Kunipanga interview mwaso kukanika usathandiza aso. Nonse amanzanga achislamu. Mulenga kudaliseni. A Kristo tipuze kwa Muslim, tipuzire pamene kutengezitenga lose tingapo gawo samachite manyazi yale. Mmenemo ndi mmene wayankhulira mkulu ameneyo. Ndipo kutengera ndi experience yake akuti mmene wazionera zinthu wapeza kuti anthu amene amapereka kwambiri ndi anthu achipembedzo cha Chisilamu. Kodi inuyo mukuona kuti zimene akukamba mkulu ameneyo ndizoona nanga ino experience yanu ndiyotani? Koma ngati zili ndi chonchi ndi kuti tikufunika kuti anthu ena amene muli mbali naye makamaka chipembedzo cha Kristo ngati zimene aonera mkulu ndizoona ndi kuti tikungoyenera tiphunzirepo pamenepa ndi kuyamba kupereka ndi kumachitanso zinthu zabwino posatengera kufunsa mafunso ena aliwonse kwa munthu amene akufuna chithandizo. Iyo inangokhala video yongophunzitsana chabe, komanso sikuti kupanga ataki chipembedzo chilichonse, komanso kuti tinyoze wina aliyense ayi, koma nkhani yake ndiyongofuna kudziwisana komanso kuti tizikhala mwachikondi pano pa dziko lapansi. Ino ndi Malawi Lero. Tapanga ni subscribe, like, share. Taikaninso ma comment mu comment section kuti muike maganizo anu pa nkhani imeneyi. Osewala koposa kubausa kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video malo ano ino izikupezani mwachangu kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse ziko kuti achizo nacho ampase munthu chinthu kakaso wake somasewera. Now tipite kwa Islam abo kuna machungamu na ulungu through experience. Ma Muslim na azatu wa Islam, they know how to give, they know how to bless others, and that's the fact. Kwa anthu amene amakama panga chizo machairi nchani atokhala mboni yanga kuti anthu ambiri amene amazipereka kuti timthandize wakuti kama thandize wakuti kama tikuthandize ndi ambiri la Islam, the Muslims. Ineyo zimanichitikira ineyo ndikabwesa issue apapa patito wakuti pa issue pa wina akafa kuthandizika wakuti 3/4 amene kapogawa kuthandiza munthu uyo ndi ma Muslim. Unachungamo kuti apa a Kristo ayombeza Kristo ambiri amuti sorry tuona sorry kwa Muslim even kwa mwana ujagoka tamwalira amani perekeza usagula makabichi chanja kulipita kupita mwezi kumalira uko kula mafuta opikira ni wa Muslim ukauka olopata chibeja Kristo lo Muslim. Even atomama tumiza chithandizo kuti tithandize mwanayi ma Muslim ambisa ali kujoni ndipo Islamu ambiri ali kujoni Mungu akudalisani kwambiri. You are doing a great job. Ambili ya Islamu, free quarters ya Islamu, Muslim amathandiza nikabandisha abote wafunge chako amuzi kwa makuti amena mathandiza kwambiri ma Muslim. Kristo atapasa kuna mozi wa Kristo mozi kapena lopandira atu wewe upasa kuna 5 wose ma Muslim ukaoka kanga chepe ma Muslim ukaoka. Let's salute you mbezo ya Muslim bali mene you can so focus I don't know kama ndio kama bali mene these guys aya nifoka zatu wa madalisika kwambiri kutufuza maiko so ambili ole mena na Islam maiko ambili Islam ndio maiko ole mena kwambiri ma Muslim countries ndani maojeni maiko ole mena kwambiri a Kristo basa aya ambaye kudaliseni basi sore wakumandifuto timpempela mene yoyo ambuye chone nthandizeni ambuye chone mgweli nkono bas off they go. Koma kuti anachitukula mpange amdalise muntu, they should bless somebody with chimilai nacho kani ndrama kandi katundu kani zovala kani chani ama Christians kuuma a Kristo tutego puzo ba Muslim tipo tilole ma Muslim atipuzi say how to give, how to bless others and muone Mungu mazu kudalisa pesa Kristo ambiri hapa kandi umphawi mundu upembele kwa mapiri kuli kutiko saka kuja kwa umphawi kutumolo sema sewera kuzikundikira
I respect my Muslim for that. Fali ni Muslim. Ndipo I can tell you kuti zonse even zambiri akatuketeza nazo sanzamba ndabila malo nago. Anthu wonse ali Muslim, amene pelekeza pa contribute Muslim kwa anthu achisamu kwa ine. No Kristo lo muzoro. Ndipo anzanga achislamu no simpliza kugwira ntchito imene musasiye AI. Ndio mulenga zikudalisa ndi kwambiri. Allah zikudalisa ndi kwambiri. No such Islam. Amba nikabogawo nikaboisa issue you always contribute. Pakija chako always contribute. Sumanga naso sumawolengeraso ya just do that basi matrabo. Pano ali Kristo mufuza mafuso chane mure kukanikaso. Kunipanga interview waso kukanika usatadizaso. No saje abanzanga chisamu. Mulenga kudaliseni. A Kristo tipuzire kwa Muslim. Tipuzire kumenya kutengizitenga naso nikabogawo. Sama ite manyazi yae.